Sumario Express 44. Lo último. Sobre un asfalto abrasador se celebró el quinto slalom Villa de Calamucha, cuarta prueba del campeonato organizada por la escudería Giloca, con asistencia de la Comisión de Slalom de la FADA y el cronometraje de nuestros amigos de Clocker Rally. El bicampeón de esta especialidad, Fernando Villaro, venció con su AX Proto en unas disputadas mangas con el actual líder David Tesán y Jonathan Trampal. La diferencia en puntos brutos que lleva David Tesán con respecto a Fernando Villaro se queda en unos escasos 3 puntitos si descontamos el peor resultado de ambos, por lo que las dos pruebas que faltan en los circuitos de Fuera y Andorra prometen un final de infarto entre los 5 actuales clasificados. En micro de serie se estrenó Daniel Quílez, octavo Scratch, seguido por Daniel Clavería y Sergio Bercero. Damas fue una vez más para Laura Aparicio, que con su cuarta victoria consecutiva se proclama campeona de Aragón automáticamente. En escuderías, Lizaga Man vence por tercera vez consecutiva, gracias al trabajo de Villaro y de Carmelo Cayenne. En debutantes dominó Raúl Gonzalo, con su León MK3. Lo próximo. Después del parón veraniego, a primeros de septiembre, el 17º Rally Bajo Aragón, última prueba del certamen que además de sus puntuabilidades, lo es también para el desafío Clocker Rally, cuya clasificación encabeza Adrián Lecha con 3 puntitos de diferencia sobre Ismael Pina, aunque las carreras todo puede pasar, hasta el sexto clasificado Andrés Domens puede dar una sorpresa. En Copis, solo Belén Maniega y Carlos Serrano podrían evitar la victoria de Lorena Romero, líder tras las 2 victorias consecutivas que lleva. Nos han avisado que en Cine Racing no se veían las películas. Las hemos resubido todas a otro servidor para que las podáis ver o descargar. En fin, nosotros volveremos a entrar la semana anterior al Rally Bajo Aragón, aunque no descansaremos mucho, ya que aprovecharemos el descanso de los demás para molestarles y poder grabar entrevistas que os ofreceremos. Que disfrutéis de este verano, aunque no tenga carreras, tiene sol, mucho sol. Un abrazo.